Merhaba sevgili arkadaşlar. Türkan Yalos'un kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere evimizdeki doğal yöntemlerle öksürüğümüzü anında kesen mükemmel bir baharatlı kür tarifi veriyorum. Bunun için öncelikle süzme bala ihtiyacınız var. 1 yemek kaşığı bal. Bunu bu şekilde karıştırma kabının içerisine alıyorum. Çam, çiçek balı hiç fark etmez. Bize süzme bal gerekli. Balımızı bunun içerisine ilave ediyoruz. Tam 1 yemek kaşığı dolusu olacak. Şimdi 1 çay kaşığı kimyon. Buna ekliyorum. 1 çay kaşığı zencefil. Bunu da ekledim. 1 çay kaşığı zerdeçal. Bunu da ekliyorum. 1 çay kaşığı tarçınımız var. Şimdi bütün malzemeleri birbirine geçmesi için iyice karıştırıyoruz. Bir uygulamada öksürüğünüzü kesiyor arkadaşlar. Bunu hazırladığınız zaman günlük olarak hazırlayacaksınız. Bu karışımı gün içerisinde, özellikle de akşam yemeklerinden sonra, gece yatmadan evvel bu şekilde bu kürümüzü hazırlayıp yavaş yavaş kaşıkla yiyip tüketiyoruz. Şimdi bunlar birbirine karıştı. Karabiberimiz de evet arkadaşlar, şöyle çay hazırlamış kaşığının olduğumuz ucu balla ile karışımın çok etkilerine az bir gelince şey serpiyorum. Öncelikle karabiber hepimiz biliyoruz. Karabiber boğazımızda yanma hissi oluşturarak bakterileri yok etmede birebir etkili. Kimyon, zencefil ve zerdeçal da yine aynı şekilde boğaz enfeksiyonlarına karşı iyi gelen özelliklere sahip baharat türleri olup vücudumuzdaki bu grip enfeksiyonunu bizden uzaklaştırmada etkili, öksürüğü keser, balgamlı öksürük, kuru öksürük, bütün bunların hırıltılı öksürük, bütün bunların hepsinin önüne geçen bir tarif bu aynı zamanda. Ve içerisine koymuş olduğumuz tarçının etkilerine gelince, tarçın da bizim zinde ve güçlü olmamızı sağlayacak, daha dirençli olmamızı sağlayacak, bağışıklık sistemimizi güçlendirecek, bu gibi etkileri var. Tabii bunlar balla birlikte karışınca. Bu arada söylemeyi unuttum ben, 1 yemek kaşığı da taze sıkılmış limon suyu ekledim içerisine arkadaşlar. Bunu da bunun içerisine koyup karıştırdık. Biraz daha sıvımsı bir hale geliyor. Bunlar hepsi birlikte karıştırılıyor. Günlük olarak 3-5 gün kullanımdan sonra tamamıyla öksürüğün bizden uzaklaşıp gittiğini göreceksiniz arkadaşlar. Eğer bala ya da içinde bulunan baharatlara karşı herhangi bir rahatsızlığınız varsa bu kürü kesinlikle tavsiye etmiyorum. Ve hamile ve emzikli bayanların da bu kür değil hiçbir kürü uygulamamaları ve yapmamaları gerekiyor. Aynı zamanda herhangi bir kronik rahatsızlığı olanlar da lütfen bu kürü kullanmasınlar. Herhangi bir sorun bulunmayan kişilerde bunu günde böyle kaşık kaşık tüketerek her gün tazesini hazırlayıp tüketmeleri gerekiyor. Sizleri çok seviyorum. Lütfen kanalımdan ayrılmayın. Türkan Yalos'tan saygılar.